បាទជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលជាអតិថិជនរបស់ហាងលូឡានវ៉ៃ101.3បាទសុខសប្បាយទេពុកម៉ែបងប្អូនបាទដើមឆ្នាំ5ថ្ងៃហើយយើងឆ្នាំថ្មីកន្លងផុតទៅហើយសុខសប្បាយជានីធម្មតាទេពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបាទហើយមានថ្ងៃនេះស្ងាត់ស្ងាត់បាទមកឡាយលេងលេងជួបពុកម៉ែបងប្អូនជាថ្មីម្ដងទៀតបាទជាមួយនឹងប្រូម៉ូសិនជាមួយនឹងការថែមជូនកាដូទៀតបាទ កាដូហៅពិសេសប្រាំពីរមុខរបស់ហាងវ៉ៃ101ថ្ងៃនេះបាទបានដាក់បន្ថែមជូនពុកម៉ែបងប្អូនហើយនិងបានប្រូម៉ូសិនតម្លៃខ្លះជូនពុកម៉ែបងប្អូនថែមទៀតបាទមានន័យថាឥឡូវនេះឆ្នាំថ្មីពុកម៉ែបងប្អូនទិញឡានបានចំណេញច្រើនបាទហើយពុកម៉ែបងប្អូនអ្នកដែលមើលការឡាយរបស់ប្អូនមកជួយស្អែកប្អូនបានមកគ្រឿបានមួយមកបាទដោយសារការស្អែករបស់បងប្អូនមានតម្លៃសម្រាប់ប្អូនជាមួយនឹងមិត្តភក្តិដែលគាត់កំពុងតែរកឡានបាទ អញ្ចឹងបងប្អូនអាចជួយแชร์តិចតើដើម្បីបានអត្ថប្រយោជន៍ដូចជាលក្ខខណ្ឌគេហៅថាចំណេះដឹងទូទៅពាក់ព័ន្ធជាមួយរថយន្តបាទពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកំហូចពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹង ออปชั่นล้านให้ดำไหลตีซ้ำบอลบ่าจังยืงอาจยืยปรับรองตรองในตีนี้บ่าดาวมันบัดจะไม่อินบ็อกหรือมันเอาบ็อกไอ้เต้บ่ายืงปรับรองตรองครบอย่างจีมวยนังคาทานลานมีคนเพลออมันเป็นการบุกป่าทางกึศยาวท่าดาวถนัดตุ้งโป่งกัดต่อสะสีไอ้เต้บ่าตรำแต่มีนกับปัดบังทำมีอันนะพวกไม่บองโป่งต่างอ่ะคืนนี้บ่าแห่งยืงขย่มลุ่โดคือยืงมีตำรวจเขาตรึให้จีมวยนังคาทีนี้ก็มีระยะเปลี่ยนบานเราดอแต่มวยคายได้มันเป็นติงหายใบไงเล่นควอลเต้บ่าสมโตกลายนังแห่งมว
ຈະມួយនឹងອັດທະປະໂຍຍຄືປະໂມຊັນឆ្នាំថ្មីជូនពុកម៉ែបងប្អូនគឺ7មុខបាទជាមួយនឹងចោះតម្លៃពិសេសជូនពុកម៉ែបងប្អូនទៀតបាទអូខេបងប្អូនជួយ គឺកំពុងពេញនិយមមែនតើគឺមានដូចជា4X មាន XFP ហើយ 58បាទមានសូន្យ10មានសូន្យ12 4X មានសូន្យ6មានសូន្យ7អិន XP100T យើងមានផងដែរបាទអិន XP100T យើងមានផងដែរបងប្អូនបាទនេះបាទអិន XP100T ផ្លាក់លេខ B L បាទផ្លាក់លេខ B L បាទលេខកំងបាទសូន្យ6S Sport បាទ ហើយជាមួយនឹងនេះគឺ4X07 7 ជាងមាន3គ្រឿងហើយនេះបាទពុកម៉ែបងប្អូនសូន្យ6 3គ្រឿងសូន្យ7 3គ្រឿងសម្រាប់4X បាទហើយយើងនឹងមានមកទៀតបាទស្អែកតម្លាក់ 3 គ្រឿងបាទ 3 ឲ្យ 31 4X 2បាទស្អែកតម្លាក់មក 3 គ្រឿងទៀតបាទសិតតែពណ៌សតាំងអស់ពុកម៉ែបងប្អូនបាទអញ្ចឹងរស់រាន់ឡើងពុកម៉ែបងប្អូនអ្នកដែលស្រឡាញ់ឡានអាចអញ្ជើញមកមើលបានបាទដោយសារយើងបើកលក់ធម្មតាបាទ ฮัลโหลสวัสดีบ่องราวิทโก้บ่าสุขสบายเด้บ่องคานจูบគ្នាอยู่ហើយบ่าบ่ายบุญថ្ងៃให้ตั้งโจชามมาตบหลายบ้านมื้อไงปีบ่าได้ซามานថ្ងៃนี้อดมินระบุชื่อกอนติ๊กบ่าอดมินระบุชื่อกอนติ๊กบ่าថ្ងៃนี้บ้านมาจูบปกแม่บ่องๆวิ่งให้บ่าชื่อ1នឹងថ្ងៃนี้คือយើងหาโปรโมชั่นยะ 750 ពីមុន 30,600 ឥឡូវបើសោះ 30,500 ហើយពុកម៉ែបងប្អូន free កាដូ7,000ហើយនៅចុះបានបន្តិចបន្តួចជូនពុកម៉ែបងប្អូនទៀតមានន័យថាចំណេញច្រើនណាបាទបងប្អូនអ្នកដែលទិញឡានឆ្នាំនេះគឺចំណេញច្រើនជាមួយនឹងកាដូគាត់តែកាដូហ្នឹងគឺចូលចង់ចិត្តមកពាន់ដុល្លារទៀតបាទគាត់កាដូបាទហើយអញ្ចឹងពុកម៉ែបងប្អូនអ្នកដែលមើលការ live របស់ខ្ញុំហើយជួយแชร์តិចតើណាពុកម៉ែបងប្អូនឲ្យការแชร์របស់បងប្អូននេះគឺចំណេញចំណេញហេតុអ្វីមកខ្ញុំនិយាយថាចំណេញពុកម៉ែបងប្អូនពេលដែលពុកម៉ែបងប្អូនแชร์របស់ខ្ញុំទៅគឺមានណាមាន friend ឬក៏បងប្អូននៅក្នុង Facebook គាត់កំពុងរកឡានបាទគាត់ឃើញបាទគាត់មកមើលលេងៗទៅបាទបានឡានស្អាតហើយតម្លៃធូរថ្លៃមានធានាច្បាស់លាស់ពីហាងទៀតបាទ
tí mùi, tí bì bà. Chỉ mùi nâng nghe hào thà quạt bàn lan đây. Mình nghe hào thà con được phim nâu lỡ bà. Chẳng nhìn chẳng dễ thà vì bà tư viêm dễ khôi thì xa ấy lan cái lại. Nhưng nhóm vai mà không bấy cứ nghe hào thà thình hề chun lan đây nâu mình con được phim khô bà. Ây thình hề mình chăm lan bục cắt to đô bò nghe hào khó mọc lan gì khả nế đấy bà. Thình hề chun nằm đó cái lại nâng. Hay nâng xe vá thì nê rập rong ta lơ bánh hà khôi mà phải bốn mong bà. Chứ môi nâng gào dương miên ở chiêng chùm nến cho bà lọc nông ca chú chul ta vơ chun bốc mai bong bóng tặng o bà. Mình miên gào ta thơ bát đáy khăn ông đáy hà ta ốc bê tinh tình nê ọt. Đó bê lụ hói lên tình nê bà ọt tê khá lên dương miên cả đá. Miên ấy xin nam tình nê trâm trời cho bà lọc. Chẳng bốc mai bong bóng nè đại thời ca lán dư ta bà bà. Chứ nằm thầm mây ní chậm nânh cho ra bà. Dư miên cả đô bầm bầm mục chun. Bầm màu xanh nằm lại hay cho cha bàn tiết bà chậm nânh cho ra bà. Chứ nằm ní. Xin nhập bốc mai bong bóng nè đại chọn màn lán bà. Chơi mà mơ máu dư miên buồn ở ế. Dư miên bay rơi xa bà. Dư miên đò ế. Dư miên ăn ếch bì hồi tê tiết bà. Chẳng rù rôn lăng xin nhập bốc mai bong bóng. Tại sao lãnh ăn ếch. Sẽ là anh ấy, sẽ là anh buôn ở ấy bà. Chơi mà mơ máu sẽ là anh sẽ ạ đấy bà. Bọn đọc biết cô chú ý xe ai nhóm phong. Bọn ơi, sẽ ngạt đó là ngày nay bà. Bọn mai bọn ôn chú ý xe ai phong thích phong này để mơ lán bà. Nhưng ngày nay dương miên cả đồ ông bà mốc miên đôi chìa. Bà tìm mùi dương miên ở Prên mà xín. Bọn miên bây giờ xa mát bây giờ xa mà lại với dương miên xôn phèm bẹc đá phu tà lẹ xa ấy bọn ná. Lấy điệp cho mà hỏi xam buôn cả là bông bà hay bờ phú bà hay dựa tất khỏi mà đó nó xam phèm cả là bà ok chẳng xôn pram vẹt cả đá xam buôn cả là xôn pram vẹt full option xam pram cả là bông không mà bọn chẳng phục mai bông bông này để chẳng man bây giờ xam buôn này anh chơi mà mơ bàn á bà dương nó miên tràn cái đường tiết mệnh mình tập văn năng tế bà bởi vậy thôi chẳng ru ron lăng nè đây sẽ lạnh lan vô tập hợp hẹn ở đời cao chẳng làm thơm mây chất châu nằm chân đi đây ba bong mình cam rỉ xôn phá xôn bảy phó xót bong mình mà phay phí bong mà phay phí chiêng là ứng tại lại phó xót mình ẩn y ếch ẩn y rửa hybrid mình bánh nha ở con bong hai bong chùi xe ai phôn phong á bong bong là ọc nè nè đây sẽ lạnh ếch ế ba dường mình phí cường sẽ tập dịp hết lan sát lan mũ lọt bốc ba chứ mỗi năng là để mình con được phép ba lo mình thần đi áo tiết ba hay dương bảo mẫu sân lược ní cứ bong bóng chậm nhanh cho ra nó bà đời xa bảo mẫu sân đo bảo mốc đại minh tí mới cứ bệnh mà xin bà bảo mẫu sân tí phí cứ gầm ra chương VIP bà bảo mẫu sân tí bay cứ phá lệ phân phênh để bong bóng miền tạc nhìn là bán phân phênh bà hay tí buôn cứ chạy sang mà phênh tí pram steam lan cầm chặt mê đâu tí pram môi bong bóng phơi bí bón mà phay môi chun tiết bà chứ môi nâng cơ đồ trong cao tìm bảo cứ bỏ càng thăm mây buôn cơ bà cứ tha chậm nhanh cho ra nằm đó chỉ mua nâng ga ca thay bờ màu xanh lầu đỏ làm pi mốc chun bọc mai bóng bốn mà tinh vô tới chi món mê thơ thì tê lán cứ đạo mà chẳng anh nằm đó mà chỉ mua nâng ga thay bờ giáo chỉ cho ra miền tiết bà đôi chiều pe bóng bốn tinh vô tập hờ miền pành hà miền ca thì nỉ chun bọc mai bóng bốn tặng cứ mà nói kho bầm nòng tê bà miền pành hà dân chùa chùa chun free nằm đó miền ao lừa cãi tê bà chẳng rù rùa ăn lăng xin mẹ bông mai bông bông nè đại sản lãnh lan vô tập hờ bà dương chong màn lan sát chong màn côn đập hiệu lõ bà đồng lại xóm rô màn chơi mà mơ máu bà phố dương miên bà mẫu sân ớt vô bà mẫu sân cắt lôi bàn thiệt á bông mai bông bông bà chân rù rùa ăn lăng kè bà mẫu sân bao giờ ní cứ thập hờ lõ đo cho nằm chân khẳng mục ní bà chân nè đại sản lãnh lan chong màn lan đại bò xó xó bà hay lan sát côn đập hiệu lõ anh chơi mà mơ nè kèng miên mau bà vai mà rồi không bấy bà bong bóng miên lôi sót của tình ban mình miên lôi sót miên tẹo cả đá có bong ở lúa ban đấy bà chỉ muốn nên thành kia ion thành kia ai cả tay đây cứu xạ ca đầu thôm bà đã bỏ vài màu hồng bảy tiệt bà dương miên lan chỉ tra ơn tiệt mình miên tập phần năng tê bong mai bong bóng mà nơi chiêng nơi ấy tiệt bà hay nơi cầm bong lơ tắc cầm bong là đập màu tiệt bà miên tra ơn chùm rơ bà hay sắt tạ so tầng o bà sắt tạ po so tầng o hay chân bong mai bong bóng này đây sẽ lạnh lan so anh chơi mà mơ kheo bong ban bà bong miên cột giáng bà tập hết hybrid cứ trả ơn mà bây giờ xam chi ế không biết nó nơi stock ở đây bông đất màu bà bờ nơi khám ế bông nơi chiêng bà ở toàn nội dụng chi ế bà chi ế ta lại biết xam chiêng nó bông này bông ồn sẽ mẹ full option bông mùi bà bông pi ai là bạn phải khẻ bà ok chẳng bông ồn này là sẵn lãnh ế chơi mà mơ mà dừng miền pi cái đường á bà
bong bón xs cứ chỉ một phép po so cầm máy khăn nông lướng mà hay nồng miên po so cầm máy khăn nông cherry điệt chẳng bong bón này đây sản lạnh lan xs cứ ảnh chơi mà mờ máu đây xa ấy bóng bà xs cứ chỉ một phép lan cái hào ta luxury khá tầm đó không bà bà luxury khá chúng nuôi cái nông ca bạc bò lưu tí cỏng này cứ chùm nánh sang cho ra ơn bà rồi cái lỗ xí tại phòng 7 lít tế bà vì có thả đó là những vầy ở đó bà kéo cái nông 7 lít đai thiết bất cái nông cỏng biết được chỉ phòng 1 lít chiếng 1 lít đấy bà nông spách chanh biểu ông chạm áo bà ta dân thả ok vì sang ở dù chân nám ấy chẳng nhà xí đo 1 chiếng 7 đó bà kéo cái nông xin 7 xí bà kéo cái nông xin 7 phần năng ấy tâm lấy bốc chàng pri mẹn bong bong miền cam rỉ ấy là lisa lấy cái bong ăn miền này bong bà ăn miền này bà ăn miền thế nguồn xanh chiêng đầm lấy bốc tiếng pri mẹn bong bà ta lấy xam pram cả là xem đẹp ấy ta lấy môn môn cứ xam vào mùa dương vào mùa xuân cho pram rồi ta là chun phục mai bong ổn hói hay thay vào mùa xuân dẹp vào phần mục chun tiết bà phục mai bong ổn ai đồ rồi là ông bà nè bà xong mà chia sấy bà đây bà ấy pi cường bà po so cầm mai bà mèn so cột chứ na đi so cầm mai bà thay dương so bảy cột à bảy cột năng thu thay chiêng về thế bà chỉ mỗi rằng đầm lại ní dương nhau tha thu dương chín năm môn môn trả ơn bà chín năm môn môn tập po so cầm mai bà option nhau tha số đập dương lụa đo sam bầm bảy nó bà chín năm ní dương lụa chun tập sam buôn sam pram cả lá bầm mồ sơn đội hai so bài sam buôn chiêng bà chín anh trả ơn mà số đập pi điện nóng bà ní số đập pi điện số nọ pin đi lan xa nó phục mai bóng bóng mà chẳng làm cuồng phật bảo ấy ở miền sau nọ bay thế hay đầm lại bia cứ dân lụa pin muốn ta số đập dân lụa bay mơn bảy ba ta hai ở lại dân lụa số đập pin dân lụa ta sam pram cả lại hai ba hay bảo mồi sân dẹ cứ thay bằng pol một chun tiết bên đây thay bảo cắt bảo mồi sân tiết bên đây lan đi so sam buồn chia này bà chẳng ảnh vậy thay bóng bóng chầm nịnh chả ơn chúng tôi đang tham bây giờ với cứ hào tham mục với cứ cai cầm nát sale sang có sale tận nếp có tận nếp chi sruol có sruol ba hay bởi vậy tranh máu là bạn này chi xs cái hào mẹ nè khó đây ba sân này lồng đập ba này sân này lồng đập chi xs sang còn mán lên bong chi xs không có rong là bạn đập bay đập pi đập buồn tam làn ta bờ kéo rong sim bảy buồn lịt ba chi xs ok xs này cứ hào tham tận nếp chỉ mỗi nàng nghe ta bập bòn bật chạy của chia trong cầu rồi bảo lịch sử hai bà bấm pẹ cho khi ta bình bập bập mong bà với miền sơn đậm đấy cứ option full cọp phải bị xe thiết bà đại nghe ta option phe ô tô được pre-collision system đại vì sao bật chạy cái tới nghe ta premium technology package bà chia nghe ta option compu rồi bảo xe bà hai bản toa mất tiết vì nghe ta bản toa bị à premium technology mà cứ bây giờ premium option nó bởi dân dễ ở trong nạp thân với cứ option thì bay option premium technology mình thẻo ô tô cứ thì buồn cọp ẩm hốt cứ thì buồn chẳng hạn đi thì bay nè xo nập pi này cứ dân option thì bay được cái premium full bà premium full tại vì ở mình thẻo ô tô nè phục mày bong bong bà chui xe ai bong chui xe ai bong phong bong bong ở cái này bà ôn ngày nay mà xe mà like chun phục mai bong bóng chụp mùi đang ở thạp bây giờ chụp mùi đang promotion thay chun phục mai bong bóng chỉ tràn vậy ta bong bóng chậm nành tràn á bà chậm nành tràn cái like bao dương cứ mình nén gạo tha like vậy bao prap phục mai bong bóng thế bà cái này vậy cái prap cứ tròn tặng oh mình đến cả bao bình trao phục mai bong bóng thế bà bong ta chỉ là bán khai tới slide không pin bà nọ bong bán bong nè bà ok chậm in bọc mà bong nè bà vậy tới bong pho này mà tinh dương đấy cứ dương tha dương thay em chun bằng màu xanh bằng pearl một nó cứ ohi bà phục mai bong pho vô tới phở cứ ở miền ohi ở cãi thì té ở thật sáng đấy bà tại sáng nhưng đã một bên nhau hai thiện môn đường chân bị khen dương phục mai bong pho chầm nén cho ra vì sao chầm nén những nhâm hiền vậy ta chầm nén cho bằng pearl bảy rồi là lá bà chẳng không mà cương nên dương này cho cha ta lại thiệt phục mai bong pho chầm nén cho ra nữa bà chầm nén cho ra chứ năm tâm ấy phục mai bong bồn nghèo thà hình hình châu bà hình hình châu dương lụa chun nằm lại bì xe chung mùi nâng ca thì nên ở đó đá thêm cả đồ bì xe phạm bì mục đá cả đồ mì mùi nì mùi cứ sắp tài khao thà lọ xâm nhập phục mai bong bồn tầng bà hãy có sắp tài chìa cả đồ đại dương ở miền bộ bằng thêm lôi đá bà bởi vậy xù xa đạm bóng cứ dương ở miền thà đầm lại làn dương lụa bì muốn bây mơn vậy ơ chà được vậy hiện đó xs nhìn chẳng xs thì muốn nhân lụa sam bằng muối sam pal cả là bà ở lại nhân lụa chung là sam pram cả là thế thay bằng màu sam pal một tiết
bà hãy chỉ môi nâng ca cho cha đầm lại bà mình tích mình tôi chung phục mai bóng ôn tiệt bà chân dương mình mến từ xa mà tha thơ ma cả thính là bò mà mớn đặt đặt lụa bì môn đò hói thêm cái đó mà đặt mớn mà bó ánh bà họt tì khả lẽ anh dương khả nhóm cư ở đây mình bà bọn dân đế bà phục mai bóng cứ thêm cứ thêm phía xa thay mà mắt cửa mình bục lùi lao tì bà dễ dù sẽ đạp chân bóng hay bà bóng bóng nè đại thlop mơ ca lai bó ảnh mình hói cứ cột đăng đà lại làn khá hai đôi ếch ếch nếp bì môn cứ tìa sát ta xa bà mũ quầy bà xa bà bà gà lá hông ta bổ ngô à ca ọt COVID nó cứ xa bà gà lá hay bà môn môn nâng tiết tại anh ấy sau đọc lụi bán nó xa bà bởi bà tại là anh ấy xa máy COVID chân đầm lại làn cứ thật lẹ chả ơn bà chân dương có thật lẹ ra nâng đôi khí bà dương cho tầm lại đôi khí ơi cũng mai bóng bóng đôi khí bà pi ở tê ta lại mà anh bóng pi ở tê dương miên phạ lê nè phạ lê nó cứ bê ở phạ lê còn mong bị xe phạ lê bà đầm lại bia cứ ham bảy gà lá dương cho cha mang tới vị trí bộ phết số đọc bằng mũi export hay miền cái hào tha option bị xe cứ phèn ô tô thì bà bút tông bằng mũi crop bà bút tông bằng mũi crop option nằm đấy cọp xử lý từ mình đóng xem nhạc anh ấy bị ở tê số nọ bằng mũi export mới nỉ bà chẳng bong pho này để sờ lạnh ấy có màu ban buồn này ấy có màu ban buồn ấy dương miền đó bằng mũi cương bà bằng mũi cương đại chỉ bộ phết hybrid liền mà xin hay buồn này ấy cứ khắng à bà bây giờ thay cầm lắng với cứ khắng nhưng bây rồi xám bà hay xe sang tích mà rồi cái lâu không còn bà chỉ bằng buồn lít đọc lít cầu cong có bốn lít đá bà chân mình này thay tiền khăn tiền cầu buôn rồi ấy thôi ban là mệt tên bà hay lùm nâng có chi lôi chi sruel bà hay sale sang bà hay tùm nợ phong đá bà chỉ muốn được bà con lượng việc cứ chạy máu vào đề ở trẻ xâm lệ ngọt lưu xâm lệ tế bà chỉ muốn được cho ngợp món đời xa mà xin việc thông chiên bây rồi xàm bà hay bộng mai bông ô nè đẹp hở buôn ấy xong phạm tích tạp buồn ở ích mục viết cư xa ạ chừng bây giờ xa bà bóng phôn ạch mơ bán chứ mùi nâng nhau thay này khác có ọt score đấy có tháng đôi tạc nê đi tạc nó có bằng tay khó khăn nê bóng mai bóng phôn á bà tại sao nói tin nê ọt bây giờ xa chân như ọt ạch bàn compare đi gọi đạn tâm khăn nê chun bóng mai bóng phôn mơ bởi dân mơ bị sạch kháng khéo vinh bà sạch kháng khéo vinh về sở điện mền có bằng tay bởi dân bị nất ở chỗ bà lót cư dân miên khó chỉ tràn mục đôi chìa bằng nà mục ní bà lô càng dù mùi nâng hơi càng bà nè nè prolocang đấy bà dương học prolocang đấy bà anh đi phần nào bà hay nâng pull hay chỉ môi nâng cút khỏi khó stop tiệt bà vậy tới buồn này bây giờ sao bộ phục mai bom on mình là tập hiệp nhóm đi cầm mình buồn này ấy tại bộ phục mai bom on thắng lôi nhưng mà đo là nhưng mà bây giờ sao tới bà để sao bây giờ sao vì mình sôn buồn buồn này cứ ăn mình sôn buồn luôn thì em tới mình chập bị sôn làm mùi lại bà chẳng biết chỉ mua là hết tại thua bộ phục mai bom on tha buồn này ấy thay bà nè kha có đăng tham mua là hết ấy mình về tha thay bà tại sao vì miền chập bị sôn và mùi lao quân nom cho với cứ chăm sôn và mùi ở miền sôn buồn này bởi bây đôi sam cứ dương miền chập bị sôn buồn lao chẳng bây giờ sam sôn buồn mùi sôn và mùi bóng phong cận mới thà quân khóc lên đằng bay buồn phong đà là bà chẳng rồi rồi là nữa bà nè đây sẽ lạnh miền là tập hiệp nhom đây cầm ăn buồn này ấy bà vì chỉ một phe đội dân này cái hà thật sruchi srupra sẹo sáng hay chi srul bà bây giờ thà thoáng mong cứ chọn hào các bà mình men bởi vậy tam dương để nhóm thọp tròn vi hói bà mà rồi chặt sập hói nơi tròn ngược ba thằng mục tiết ba mà mèn thò mà đài bà mua là hai đấy nhưng bây giờ thì bây giờ sao mười bốn ấy tầm hôm xì láng bay còn bay rồi xì xì được khi này co bàn tay cầm láng xe bốn này ấy cứ thôm chiềng cầm láng xe ba bốn này ấy cứ miền đó đọc pi rồi học sắp bầm bảy cầm láng xe chỉ mua nặng bay rồi sao miền trầm tập pi rồi sao sắp trầm cầm láng xe thì nên chỉ mua là hai để thôi bốn này ấy kéo dọ hai chiếng ngược ba chiếng bà tròn ngược bây giờ và phải chăng ai bọc mai bom ôi nó mía rắm mùi thật chú buồn này chi stu mày bà nhom nâng ngay muốn kê bà nè đấy nhom xa nâng nhom xa cho chung buồn này mới stu chừng bây giờ sao khả lăng này bà nên chỉ cho nói mùi nè bây giờ bọc mai bom ôi pra buồn này ấy bà hãy bởi nhom hiện vậy mà mát tiết bom ôi nè đấy phải buồn này ấy hãy căn bây giờ sao mà thử đại gì mùi là hết ấy bây giờ sao cứ cho anh hình cho bớt là ông thì tích bà xứ là ông bị ọt đôi buồn này cho ngợp đi thì sao cầm láng xe với thông chiêng nên chỉ mua là hết mùi hay lỡ phở mùi tiết cứ bị xeo sang xeo tạch chiến bà để trăm rồi cái lỗ không có bị xì thầm bảy muốn tham bốn lít ta đọc lít bà bởi spách thì ông chạm áo tranh đầm bảy lít chiêng thế đây xa tha dương dù chân em ấy trong vì ai mà xin vì ai xì sang lơ thịt túi vậy tiền mà xin hai bởi tiền mà hai bởi ấy cứ vì ai xì lơ thịt túi spách tranh bị ông chạm áo đây bọc mai bóng bốn bà chứ mùi năng ả thạ bà giỏi mùi tiết nước bọc mai bóng bốn tình chân em đi bà chầm nânh chứ mùi năng ả tra kéo tha ca pratania kia bong lúa có ban thu đai ba bờ sân chụp mai bong ọt toàn miền lưỡi crop ba dương ai miền trầm nảnh tràn tiếng promotion nằm lay tiếng ca bắt cho tần lay tiếng promotion time gần đâu ba ô cọp sợi ba xem nhà bong ô này để tinh xanh mới cứ trầm nảnh tràn bởi vậy dù sắp tới
chnam ni kư chi chnam samrab nea teing ba man men chnam samrab nea luok de ba yeu srap chang bong te ba pu chnam ni bo yei teu kư jeung luok chuon nang knong damlai pise dae man thlop mien ba hai rot yon os tang ni kư sat tae chi baphet rot yon dae neu saat damlai samrom ba susdai bong pros niek kreik sim kat luok daich te bong sok sabai te ba nha ni bong ma lai te bong oi ba ni ma lai te dae sa luok msau ban chnam thmai ba chang ka do pise pise chuon puk mai bong bon tang os khnie yeu te phra ba hay đầm lại lan cứ theo tham miên đặt là lên nó chỉ sạch mình bạch chăm su inbox thế khèn nga đấy khèn ngồi này cứ prap trăng trăng nằm đó bà trăng đăng châu mơ châu cha tới bà bạch châu cha đấy bà châu mơ tập caption là lỡ cứ miên đầm lại sẹp lan lại phone cứ đặt đầm lại là lơ ti xa nằm đó mình bạch lẹ bằng gì thế bà trăng bong phone su no máu pin chất mà gió tha pin chất mà mơ xanh tới bà pin chất cả bán mình pin chất riêng từ mục tiêu bà mình miên ca bằng khẩn bằng com rồi con sầm ba bộ mai bong phone mà mơ mình tính đấy bà mà lên bọc mai bóng ôn bàn mà lên nó cứ sợ bài chất đây bà ôi tập bọc mai bóng ôn bàn xe mùi tiết nó rất là sợ bài chất tiết bà hồ admin hoàng ấy nó cứ dừng khâm hiểu lớp bọc mai bóng ôn nó ngay bà nhẹ lụ online gặp tay gặp bọc được ôn miền khâm ấy kẻ bọc mai bóng ôn chui xe bà bọc bàn bọc mai bóng ôn chui xe ôi mùi nó cứ gặp kê tử dụ bọc ôn bà kê tử dụ ôn mình tên ấy có dừng khâm tháp bọc mai bóng ôn chui xe ôi phong lại sao ấy admin ấy cứ hưởng ấy lụ đô cứ dừng dậy phía ta smartphone đặt mục bà lộ đồ cứ prap trăng trăng mong lan mũ bẹp mũ pa bẹp pa cặp bích cặp bắt bẹp cặp bắt ba hay bảo bốc về ra bốc cựa miền tế về ra bốc cựa miền tầm đòn ba khi đang dương nhóm cứ ắt vô lan bốc trồi tề và dễ xuống sập trong mỏng đời bốc cái này thì bốc tu pôn cặt to đồ po ba lịch tắc ba cứ ắt vô trồi tầm đòn ba stress luôn bốc tu ấy cứ ắt vô trồi tề ba về o mỏng tới ca thì niệm miền cho ba lo pôn xe ho pôn tẹt cả đá lấy cứ ắt miền đôi khi ba cái thì nếu cứ miên nghèo ta xe bắt mẹ đây chỉ ai cả xa chun phục mai bóng phôn cho ba lô thằng đó bạch bà đóm ba anh chăng cái lại này đại phục mai bóng phôn cua bị cha nè muốn làm sầm lại chất tinh rồi vô là khèn nè mui khèn phôn mình hiện vậy thà ắt cho tê tai phôn làm sầm đất sầm rang rồi vô này miên còn được tiếp chun phục mai bóng phôn ba không đầm lại xong rôm ba ti xa bên ná dương đặt miên đặt smart được cầu phía xa thà lỡ cứ ắt miên này ba bà bong bóng ra cà phê bà sụt đây bong sụt đây bà sụt đây được nè bong nè đại sản anh lan sò sò anh chơi mưa khai ăn ban bà bong khai ăn bóng sò sku món vậy đó bà không mau thì nè lụa thế bầm chưa mưa đáy bà không mau thì nè lụa thế bà bờ lan sò sku bà sò sò đi sò bọc hết cắm may bong mai bong bóng sắt tàn lan po thời giờ nóng sọc không ai dướng nhau thấp cả lỡ nâng may bong mai bong bóng cứ cả lời lịch mùi bà po lịch mùi này dọc mai dương cứ po so nó ngay đại giờ tu tư theo tha sấy so nắng bà tư na có sấy so nắng bà cứ kê sờ lạnh cướp cướp khné chỉ mùi nồng po so nó ngay bà cầm máy đi hay lan bà po cứ tạt câu lịch si thằng bà bấm bún cái đứa này cứ lịch si thằng bà hay bây giờ sam rồi dương miên á cũng mai bong bóng mà ai chặt máu bờ trong bán bà ai chặt máu bà dương miên đấy nơi chia là toàn thư hủy hoại đấy bông bà dương miên sôn pram bẹt cả đá ta lẽ sai mà cướng chỉ mỗi nàng phun này ấy xôn phơi ta lẽ sai mà cướng này bà chăng ở rồi rồi là nè bà sẽ mẹ nhẹ đại sản lành po so so bà anh chơi mà mơ máu bà giờ miền rốt chôn chỉ tra ơn bà nó không stop không ai nàng stop lừa tắt stop à mà đây bà có bông tại đằng chun mà nó chật bạc thì đấy bà chỉ mỗi nàng hào thà lan sát sát bà hãy buôn này nhom gì hướng thích buôn này dương miền full option của miền bẹt cả đá full của miền tập lại miền sam pram cả lá sam và mũi sam pơi cả lá bà hay sắt ta cho cha ba hay chỉ mỗi nâng ạ thạp và giỏi free chung phục mai bóng ôn chỉ trả ơn tiết ba ok nế dân dễ đo buôn này ế tích bà buôn này ế nế cứ chỉ một hết full option bà full option ta mà đón dân nâng prap phục mai bóng ôn full dạng mạch bà nế cứ buôn này ế dân mơ bị khói nế bà stop bà buôn này không bị bay ở sáng phục mai bóng ôn bà stop cái khó khăn nìa bóng ôn khơi nhé bà khó khăn nìa miền Channel chứ bà buồn ấy miền Channel chứ bây ở xa mặt miền ấy bông mai bông bông bà nè hay stop ấy nơi thăm mây bà nơi thăm mây cục giang chứ môi nâng cái hào tha rốt dôn để nơi cả lộ mai tích phong đai bà hay cường khăn ông thăm mây bà nè bà cường khăn ông thăm mây cọp xử lý bà ok bà nè cứ chia bộ phê option full cọp rồi bà buồn rồi ấy đại viên miền chẳng cột spike chứ môi nâng formica tật bà nè form ca tập prạ bia bà à đó cup holder bà cup holder nó nghe cup holder
Bốc mai bong bong này chơi mà mơ mà ho bà phố buôn này ế dương miên chập bị xôn bà mũi là ớng nó xôn bà lấy miên chả ăn cừng điết bà. Chân bốc mai bong bong bạch bà rõm thế bà. Tại xa dương miên bò xo chùm rơ chả ăn bà chùm rơ chả ăn xìm nhạc bốc mai bong bong này đây sẽ lành. Này bà cút khói về này vì miên đi về đi tờ bồ chứ bà vì miên đi về đi tờ bồ này kháu phú là bốc mai bong bong bà. Này cứ full xin original mà full Taiwan đây nè bà. Đi về đi tờ bồ lơ với nó cứ bóc xin original lịch xí mong. Bà mà mẹ chưa rút dôn đại kháu cài đầm la ngay thế bà. Hay chỉ môi năng option cứ xe thiết nó cứ full option nó cứ ọt xe tờ bồ lê bà. Bởi vậy tớ buôn này ếch phía chấn phía cà đà là. Cầm rò miên full là dù dù mà rồi cường miên pi. Miên hà miên đọp chứ bà mà rồi miên đọp chứ full năng. Chiều tu tới cứ bẹt cả đảo trở nên kế bà anh chăng bông mai bông bông nè đây sẽ lánh buồn nè ếch vô tập phở bà anh chơi mà mơ máu dương miên bẹt cả đảo cả miên phu cả miên bà hãy sất tập po so bà po so tặng o bà hãy xôn phở cả đôi khi nế bà xôn phở dương miên rằm pi cường đã nâng em phở cường bà phở cường ế bà muối bà muối sai tà lẹ pi tà bầm bay cường bà ồ sà bái rơ tam chất na buồn ở ê bà buồn ở ê rơ tam chất bà chẳng man sôn một muôi mơ sôn một muôi chẳng man sôn pal mơ sôn pal bà ni sôn pal kẹt cả đá không lương po so cầm may bà thầm may chơi nè mà đong na bà sầm đạp bông mai bông pon tay nhà lời ni chầm nhanh chầm muôi năng phẩm màu xanh miên thêm chỉ trơn chun bông mai bông pon tiệt cả đô bị xe phẩm pal mốc bà cứ gheo tha mà chừng anh nè mà đong chầm muôi năng gheo tha đầm lại bị xe chun bông mai bông pon mình thọ miên bị muôn mau tiệt bà hay miền ca thì nè miền ấy nơi đỏ đài mình miền ca bốc đầm lầy tế bà à ca bà thêm cái đồ nó ở miền bốc đầm lầy chun tế bà không rắm dương vậy tới dương rô xí dương prap tròn tròn bà lan mũi dương prap mũi ba dương prap ba cái lại dương cứ dương có họ tế nhiều bom pháo này để thọp tinh lan nó cái lại dương nhóm cứ ai đằng khai mà chầm nồn thôm bà đời xa dương thọp lụ đồ tới quạt thọp to to cái này quạt tháo vai mà đòi hong bay chỉ bậc hết mạch bà chỉ mẹ lụ lan bậc hết mạch bà vậy tới miền nhiều chỉ tra còn score cái lại riêng nhóm bà dân bóng pro này chơi mà mơ máu bà hay ca thì nghĩ ơi bao dân cư nơi đỏ đai bà mình miền hào cả bao mình chao bóng mai bóng pro tê bà hey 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 anh em ơi sao nó bóng bát ở con bóng ở con hàng ngâu tiết mơ mỡ bởi miên bao tránh mà ổn vô liêng tới ổn năng này lưu ấy vô tay chỉ liếp liêng tới bà dương miên xôn bằng môi xôn bằng bơ bà hay chỉ bằng hết phu nằng hai phu bà vậy tới sắp tờ lan lan để riếp chóm hơi sạch bà riếp chóm hơi sạch cũng mày bằng ổn vô tới chi bà ơi tầm đó ổng mèo lừa cái cái tế bà để xa ấy ca thì ní ca thay một cái đồ thay mấy cái sắp tờ lo pra món men cả đồ bọc chào đấy bà sao tất cả đồ là lo mai bong pon như tập hợp bà ni cứ buôn rồi ấy kẹt cả đá phu đại dương cột bay buôn rồi ấy hãy buôn bây giờ sang bong pon khá còn mượt score này mua là hết ấy kì bà mua là hết còn thấy buôn rồi ấy khá mình chỉ cột chơi buôn rồi ấy khá ọt mình chỉ cột chơi nhưng xong bây giờ đẹp bong mai bong pon tịch full option rồi bà buôn này ấy cứ biết sầm đáy rồi lời chỉ cột bay năng tầm đó chỉ muốn nó form cái tập prạ năng anh cứ hào full bà buôn này ấy có phần tài nơi mà cha nơi mà định nó cứ nè khác quạt nó sẽ lạnh chơi quạt cu to hay vô chơi đại gì hao thà custom mode nó cùng mai bằng phone ai cu vô ở vậy để lúc này sẽ lạnh bàn tai bờ hùng chạy duy tranh máu cứ buồn này ấy cứ chân cột sẽ bay bà chẳng hạn cái ca sẽ lạnh rồi bo mà cha kê nơi khẳng nốt bà tai bờ tranh bị spike hùng chạy bẹ cả đá còn miền chân cột sẽ bay còn miền đây cột form ca đây bà nên bao gần mới bà đi đây những cột form ca xong một mũi đây này buồn này ấy đây bà đi cứng khăn ong vía à mùi này bà đấy cứ khửng khăn ông vía bẹt đá phu đây tay vía chẳng cột phò mì cà bà chẳng sọc vía bị áo đầm lấy tờ lơ chẳng cột sọ bay chiêng phò mì cà bà tay bờ sọc hai dân tam chẳng nóng chật bờ bom bôn giờ lạnh buồn này ấy đại miên chẳng cột phò mì cà dân nạ phò mì cà ơi bàn điệt bà chẳng bàn chẳng cột sọ bay vô chẳng cột sọ bay bà chẳng gheo tha sọc bay dáng dương miên chun bụng mai bom bôn tờ mà đong bà mình bị bạ thế bà chẳng màn ấy bạ máu cứ dương riệp chăm chun tờ mà đong ok chẳng nghe ta thamay chun bốc mai bong bong tầm mà đong bà chú mùi nâng cả đồ bằng bần mục thiết cả đồ bằng bần mục nâng nhầm rượp rộp khẳng lơ mà anh hỏi bà riêng bằng chẳng click luôn ai nái ngay cả là bà vì chờ anh mục bế
bà đi mình đi về đi bọn mày bong bong cái bà bây giờ mình đi về đi từ bộ đi full thế full mình đi về đi nó lớn nè bà hai bà này hai full gọi miền tây bà hai dương sắp tới ai giao tha tiếp trong lần sát chun bọn mày bong bong chưa mùi nàng ca thì nhiên nơi đỏ đáy ca đôi chỉ mà xin bảo lê bảo con lương à coi a bé ấy cứ dương miên thiền địa tiếng oh mày mày vậy ta mọt tê cả đồ bẩm bẩm mốc nát bụng mày bong ôn chờ đợi na bà xong bây giờ khôn anh hiệp họp trong chạm oang mà bởi vậy vậy mà đong tiếc cho bà cả đồ dương miên bẩm bẩm mốc chun bụng mày bong ôn mà đại ti mua dương heo tha prey mà xin cho mùi nằm rong prey như heo một chốt đấy cầm ra chân vip pi chọn chun bụng mày bong ôn vip nè bà hay chỉ mùi nằng ti bay xả lệ phong pin à tạ xin là ban phong pin bà hay nằng ti buôn cứ chạy sang mùi pin ti pram steam rút yon sầm lạp mê rô covid ấy nắng bà ti pram mùi pon plau pi pon mà phai mùi chun phục mai bom ôn nhất ti pram pal cứ sầm bọ con thăm mây buôn crop bà chia promo sân dẹ sầm nhạc vai mà hong bay cứ mình plop miền tây bị môn màu bà à lời cứ dương đặt cả đầu oi mà chung anh đầm đón chỉ mùi nằng giao tha đầm lấy hao promo sân đầm lấy promo sân cả đầu tiết bà hay chúng mình đang cà cho cha ban mình thay mình tích mình thôi chun phục mai bom ôn tiệt bà nè đây sẽ lành lan hay vô tập pra miền tây nhà ha miền tây này chun tiệt bà chẳng ở cái đây bà làm vì phục mai bom ôn tập ở cái này nè đây sẽ lành lan bà trong màn lan mà kêu vô tập pra cái nòng cù xá bà dương miền tây này chun cục mốc cục vàng chun phục mai bom ôn hay dương miền chỉ tra ăn kêu mình mẹ miền tập bàn năng té được buồn này dương miền không stock vậy ở lơ đập kêu bà chẳng nên đi tí ní dân đặt bàn vào mùi cướng tại chết dân đừng vô mà bằng thay em tiết bà đặt đâu tầng này nổi tập lời đa thường nhà mà đón bà ní chưa chùm kéo tháp bà mẫu dân dạ chùn phục mai bông ôn mà chẳng này đầy sẽ lãnh lán chẳng màn lan buôn này ếch bây giờ xem anh chơi mà mơ khá lên bông ôn á bà hãy ếch ếch không miên á ếch ếch miên pram cướng nên ní đặt bàn pi dân bà nên ní đặt bàn pi dân bà nó khá lên một chút bây bà nên ní đặt ơ bà chẳng phục mai bông ôn rùi rôn lao nè đầy sẽ lãnh ếch ếch dương miên chỉ trả ăn cương tiếp bùng đập máu thiệt bà bùng đập máu thiệt dương miên sau nọc pi khănong lương mà nè sau nọc pi khănong lương này chăn ăn cái bùm phật bảo ấy nó dọc khăm ai miên sau nọc bay ấy bà bảo miên sau nọc bay lan chỉ pon lan chỉ cốt đam cay mà bà mình men lan xin nói cho nói chỉ cốt quen đấy bà spike âm đấy cứ miên thầm sau nọc pi bà bởi spike chỉ pon miên sau nọc bay nó bùng mai bằng pon mà miên nhiều mình hẹn nó quạt xu nhom tháng chưa được bao quạt thà lan miên sau nọc bay có chạy internet miền bà chạy mờ đón tiệt mờ tới khơi nhảy chỉ cột đâm lan chỉ pon bà chẳng ở pe khá quạt đằng ngặt bà quạt đằng ngặt chẳng dương gặp phải dối quạt thay dương lụ làm đấy cửa miền sơn đập bay bà xem đẹp em mới này chẳng bong bong khá quạt dối quạt đằng bà quạt mình bật cái đây bộ bong bong khá quạt quạt sẻ chế tới việc kho kho song đa tích bà đôi lan dương thời ca chỉ cột xoay quạt vô chỉ cột đâm mòn dễ bà chẳng ắt thời bà ở con chân hay ấy bởi vậy tha vậy bà con lương vẫn cứ tình hợp xa hai sau đây here sau đây bong sau đây đèn đoạt tận na bong pro tham lanh mà cũng lấy chuyện xe iphone phong mà họ ngày đi hiện chân làm tham mây dương mà chuột này chỉ mùi năng đầm lại bị xé chỉ mùi năng tra ca prạ có bị xé à bong lúa bà chỉ mùi năng ra thập một mẫu sân có bị xé bà khóc giang là mà đong ban bảo chun bụng mai bong pon bà nè đây thà trong tình lan chăn năm pi pon mà phay muối này cứ chậm nhanh trả ơn nữa bà chậm nhanh trả ơn bà bây giờ visa rồi sẽ đạp mong cứ chăn năm dầm đạp nhẹ tình bà dễ rồi sẽ đạp nhưng mong lan xa na bong ở con trả ơn bong yên bơi chui xe ai pon phong bong bong từ ở kia nè đây mở ca like bong pon không review lan này nè bà đây xa ca xe ca sờ lạnh ca đất pi bong pon nó ngay bà chờ admin min là hội đoàn này nè bà chẳng mình play tê bà ở con thông thông chỉ mùi nâng cao tất chất sẽ là anh rộp an phá ôn mà chỉ mùi nâng cao chú ý xe bà cực ca lai cực ca bà hoa phó ấy chú ý xe ấy chỉ trả nẹ bà ở con thông thông chẳng bà ôn gọi mình ấy tọp xa nông tư vinh mình mà rìm đầy đọp xâm phê ở con trang chỉ mùi nâng ha bà mẫu sân chun phục mai bông phá ôn nẹ đầy nôm bông phá ôn mà tinh lan tinh ấy tiết bà mình ăn phai chun xa mẹp cho năm thăm ấy tiết bà ăn phai chun nâng xâm lệ ăn tích bà bà bong bong màn nó máu cứ bật chịu bàn bà chẳng chui xe ai bong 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 tự ọc nê bà chẳng mùi nâng ca bà mẫu sân đầm lai bà mẫu sân cử đổ bà cho năm bí bong phay mùi cứ bật chịu ngào ta bong bong chùm nánh khăn ông ca tinh lan bà mình tha lan thầm ấy có cho cho ra lan mà tất có cho cho ra nữa bà hay lan mà thầm ấy mùi lan mà tất bảo cho đôi khi ngộm lụ lan mà tất ơi bà để xa ấy lan mà tất ọt miên chùm nánh mùi bí mơ nê bà ọt miên chùm nánh mùi mà mơ nê đê bà chẳng xong cũng chả làm mà đi miền mặt thế đi có nhiều khác có thấy ô nà lan thay cái cho sao pi bảy mơ này cho hơi mãn pi po này nâng và chẳng mì nhóm lụa môi chân anh mãn
bay mờn và đứng ở trên anh mà nãy giờ trên anh mới đây nè lụa lan mà tắc cứ mình ai tới cho họp mờn ấy bà chẳng cũng ai bằng ôn cua vô cái lại nắng bà mình ai tê hay cho họp bòn ấy bà đẹp lụa mồm mồm kéo tha túc tà mà rú ấy bà đôi ôn gì đau bà vậy đôi ôn gì đau ấy cứ bởi vậy tới tà lại cho nam cha sôn đắp ôn lụa xa bầm bẫy bà ta hơi bà tại lợi cho năm hai pi pon và phai muối cả đồ bị xe và màu xanh bị xe cứ dương lụa ta sam pram cả la thế sôn đắp pi đi bà ta sôn đắp ôn lụa sam bởi vậy cho năm môn bà nhà đang xây hình hình ta cài thôm mai bà bong nhau mai bà ta cài thôm lẹ luôn bà ok dương lụa bị môn cho năm sôn đắp dương lụa ban đầu sam bầm pol cả la sam bầm bay bà lợi dương lụa sôn đắp pi dương lụa chun ta sam pram cả la hai bụng mai bong ôn cất mỡ trên anh bầm mán khó pi pon hay khóc bị bói khóc cho nam điết bà khóc cho nam mấy ban cả đồ vì sao điết chẳng lan mà cơ đơn cho lòng ai dễ tha hiệp đi cho nam muốn ai cho bây tập buôn bón là lái xin hẹp em mùi ní bà em mùi ní cứ cho ra ấn đời xa ấy bà dương và màu xanh cho nam covid chung phục mai bóng ôn cho mùi nâng heo tha đâm lại bị xe bà ạc miên heo lãng thay hay cho mùi nâng ấy na bột đâm lại lãng nó bê để thay em cả đồ ấy tế ạc miên tế bà khen dương nhóm cứ ạc miên tế bà kê nhặt cha nhọn cho bông tiên ngỏ đông em mượn rồi บ่าบ่าบ่องปรอบ่าด้วยគ្នាบ้องญาแรงไสลูกบ้านฉอนฉอนบ้องจูนปอยให้ឆ្នាំថ្មីឃើញឡានចង់សាក់ទាំងຫມត់អែមដល់ហើយអរគុណច្រើនបងគឹមសុភ័ក្របាទជួយសាយបងប្អូនបានមួយផងបងប្អូនណាបាទដោយការជាបងប្អូនគឺមានតម្លៃមែនតើសម្រាប់ខ្ញុំជាមួយនឹងសម្រាប់អ្នកដែលបងប្អូនមាន friend ឬមានបងប្អូនក្នុង Facebook គាត់ឃើញណាបាទគាត់ទៅអូឡានណានេះស្អាតណាស់តម្លៃសមរម្យណាស់បាទមានធានាច្បាស់លាស់ទៀតបាទមានកាដូជូនឆ្នាំថ្មីទៀតបាទហើយបើសិនជាបងប្អូនបាននាំគាត់មកទៀតរឹតតែមាននៃទៀតបាទបើសាមានអាំងប៉ាវឆ្នាំថ្មីជូនពុកម៉ែបងប្អូនបន្តិចបន្តួចទៀតបាទអូខេអញ្ចឹងឆ្នាំនេះគឺយើងចំណេញច្រើនបាទសម្រាប់បងប្អូនអ្នកដែលមកមើលឡានបាទជាមួយនឹងតម្លៃក៏សមរម្យបាទបើនិយាយភាសាថាមិនហ៊ាននិយាយថាថោកជាងគេទេបាទគឺតម្លៃលើទីផ្សារបាទនៅលើទីផ្សារប៉ុណ្ណាយើងប៉ុណ្ណឹងឬក៏អាចផាក់ផែលគេឬអាចក្រោមគេតិចតួចបាទតាមភិនភាកឡានតាមអីដែរបាទអញ្ចឹងបងប្អូនបងប្អូនដែលចង់បានឡានយកទៅប្រើបាទយើងមានច្រើនជម្រើសបាទ XS យើងមាន2គ្រឿងមាន010ផង012ផងហើយបាទនៅឃ្លាំងមួយទៀតគឺមាន3គ្រឿងបាទ010 11ក៏មានដែរបាទចឹងរੂរាន់ឡើងណាបាទអ្នកដែលស្រឡាញ់ XS បាទយើងមានក្នុងក្រហមទៀត Cherry បាទគឺស្អាតមែនតើបាទ010 option car full cup option ពិសេសបាទ option ពិសេសហ្នឹងវាមាន5អូតូមានអីចឹងណាបាទហើយឡានបើនិយាយថាពណ៌នេះគឺហៅថាដូច Range Rover ចឹងបាទគេហៅថាពុកស្បែកបាទពុកស្បែកដូច Range Rover បាទនេះហើយបាទកន្លែងនេះហើយមើលមកស្អាតកប់សេរីហ្មងបាទបងខ្ញុំចូលទៅខាងក្នុងឲ្យពុកម៉ែបងប្អូនមើលទៀតបាទគឺស្រិតតែស្អាតបាទខ្ញុំស្រឡាញ់ពណ៌នេះបាទបើនិយាយទៅវាមើលមកវាស្អាតបាទមើលមកស្អាតមែនតើបងប្អូនឃើញហើយបាទបាទបើកដបូលបើកអីមានទាំងអស់ពុកម៉ែបងប្អូនបាទនេះគឺក្នុងវិញថ្មីបាទថ្មីវានិយាយថាថ្មីកប់សេរីហើយជាមួយនឹងថាគុណភាពនៅប្រើល្អបាទជា320ក្រាស់ទៅ3បងណាបាទជា320ក្រាស់ទៅ3បងអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនរស់រានឡើងអ្នកដែលស្រឡាញ់ឡានបាទ
nè đời sản anh lan vô tập phở nè đời cao cho nam thamay nè bà ếch em miên bà bọn lùm nâng bà bọn ấy cứ khăng mẹn tên bà mà xin thì chạy mục rau bà hay bông dù bà tập hiếp anh bình dễ bông bông xong ra mình cô ấy chứa bà ếch cứ bà bọn dù bà tập hiếp ấy cứ xả hai bà xả hai mong bình nhầm hình dễ vì sao nó đời xa ấy bông dù bà tập hiếp lan chi ếch bây giờ xa miên bốn miên đọp ấy bà lan bà ếch miên đọp đọc đọc bà đập pi crop lơ kê pi crop bà hai bờ lơ tăng tơ cong biết tăng tăng mán crop đấy bà bà chẳng nè đây sản lãnh ấy anh chơi mà mơ máu bà đời xa ấy cứ khăn ấy cứ á đó bà nhom nhau ta chỗ chặt lan po chẳng bà khăn ông ấy pư po cherry chơi mơ máu bây đôi rèn rover chẳng bà bởi vậy sủi sẽ đam đôi rèn rover chẳng anh ấy giao cherry mẹn có hôm mới nè bà anh ấy cherry bông mai bông bông bà ấy á đó bờ khơi nói sờ lạnh tầm đó bà chim muôi nằng po này cao sụt sụt cung mình chờ tới bà po này cao po sụt sụt cung bà mình chờ lịch trên mao đôi bể mọt đấy bà mình đây bà sâm tô mình tê là đi phong đai dương bởi vậy tháp po với cứ po cherry bà cherry gừng khăn ong bia bà nhưng trên cái thẻ bụng mao ôn mười tỷ chiếc này tân tích bà này bà cũng khăn ông vinh cứ chỉ mới đang cầm ráo chứ cầm miên phong đá bà VIP bà VIP sát cọp bóng bóng ơi bà sát men đó bóng nhầm lùng viêm đong đong này bà ấy ai thấy chẳng cập lên đong đong này nữa à bà châu không lại sở lãnh nè bà bong chui xe ai bà ôn phong bong bong tưởng ốc nè bà đời xa ca lai ní cư dương bạp trong trong làn mũ bẹp mũ bà bẹp bà mong hay đầm lái cư dương bật nè lơ nâng mong ta xe lơ nâng cho bà hay bà phục mai bong bong bạch xu nô mô chat in bọc ao bọc ấy đây bà cư đạ lợi đạ tờ lái nè lơ nâng ai phục mai bong bong mà rong bà xa đó bà cherry ní cư nhóm sở lãnh mẹn tên nhóm sở lãnh mẹn tên bà đi bởi vậy à nó dưng mơ không hụt nó bay giọt sơ khinh xa bà mà đấy nè bà bong bóng mà mơ to điết rất là bây giờ pinh chất tầm đó bà nhóm đôi khi bà khơi nhà po nó cứ giả lãnh pinh bập món bà hay hô cứ spike xin original bà spike xin những đề thăm ai bẹp tỏa bà để xa là đi máu vì khứng khăn ông viết bụi bỏ khám ai bà nó nhìn bẹp thoáng thoáng dân mòn bụi bỏ khám ai hay sọc dương vì giao ta châu chất à chơi đi nắng bà chân dương bom pẹ cherry nâng chun đầm đong mà cứ để bộ sáy cha với vậy tới chứ làn kha vì sáy vì cha đài vậy ó na bom bom bà vì hà thằng ai hà lại đài chẳng dừng bộ tham bay máu cứ bị sạt đầm đong bà bộ tham bay máu dừng để sáy tí đó bà đầm lại châu bài rồi buôn rồi bà buôn rồi đó lá bà hay mình mẹ đây cả xu với bà đi sáy xin mà sáy cô đầm đong mà nè bà chột máu nè ô sáy bà mẹ cả xu với nè vì mình cả xu mình sáy anh ấy cứ sáy mà rồi về rồi bà chăng bụng mai bong bồn anh chơi mà mơ máu nè đại sản lãnh bà ếch bởi vậy tha sủa chi ngâm hiên vậy tha si phoi mong cam rỉ xôn pa lấy mạch thiệp thế bà si phoi tầm đòn chăng ru roan lang xin nhập bụng mai bong bồn nè đại sản lãnh bà dương anh giao tha họ ếch chi năng cư sợ nè lùm đáp ấy bà nè miên ếch chi mần mến on này bà hay dương miên pram kương nè bà ếch ní cư nên này pi bà hay dân mình khen một chút bay kêu này nghe thằng này này đào thế chân bong po này đã sờ lại anh chơi mà mơ mao bà giờ nghe thằng mình chỉ tràn dùm rơi chun phục mai bong po mà sẽ tập po so so bà hay cút khỏi ấy đại và ấy ban đi khen nó phục mai bong po bà thông từ lý ấy bà ắt tu tê bà vậy từ mà là mồm mà con ra đó cú khỏi cú đấy bao tay bà miền khục khỏi đại bản man tràn cú xong này bà này hay camera với bà này camera một camera khỏi đấy bà la này mẹ miền ta camera khỏi mũi này bà này cứ này bà khục đại bản với cứ đại bản tràn một mai bằng bốn bà mền tu tê bà đại bản ly bản ti bay thông thông này bà này bà hay là coi rồi bà coi đê rồi bà ấy cứ mền một cái này bà cứ nó khỏi nè đây nhầm bảo bảo ai bom bom mời thì cho bà này nè nè cứ coi đề với bà đại cái hào ta bây giờ bà chạy về chia về tận nớp về đạn nó mục tiêu tê về đạn nó khỏi mình bà hay về coi hai bịt biết còn miên là nặng phong đá bà coi hai bịt biết cứ nơi trận nặng nè coi hai bịt bên này nè bà nó khan đi mình coi hai bịt bên này khan đi mình bà chẳng bom bom vô lấy cái này để nhầm vẽ mình bà
XS cứ chỉ một hệ rút dân theo thà luxury khá mùi và tổ cầu XS cứ kèo mẹ nè on đế chỉ XS mà dễ dụ sẽ đạp tới. Bà xong bây thì nhóm hôm nay cái nhóm sẽ lãnh về đây. Bà nhóm sẽ lãnh về được cái này. Hay vì chi mau đi lại cái này. Hai chi mau đăng nhá thà nè premium món bà. Yeah, làm đạp đáy bà nè chị XS mình nồi nè bà. Bà ok hay chỉ mùi nâng theo thà dương miên pi cửa mà. Dương miên sôn đọc option bì xe nâng sôn đọc pi option thị bầy. Vì ở bên phía ô tô bà này đại khéo vì nó cứ miên tập ở đây cái camera một camera cái sensor cầm đầu phục bà head up display miên sản phẩm số đọc bà đọc pin này ở miên tê bà đời sau về chiều và hết premium thôi mà đã premium technology bà hay miên này còn bọt miên mai miên ấy được cái này bà vậy ta cầm đầu phục mà xin được chạy phục cứ miên được cái này bà chẳng bong bong này đại sản lãnh XS anh chơi mà mơ máu bà dương sạch tài dựa bệt được dân nôm châu thamay bà được dân nôm châu thamay dân vi sư rùa thế bộ mai bong bong ai mà mơ máu bình chất chẳng dương cho cha tài lại chun bộ mai bong bong màn tài tiết bà sản lãnh nha ô con chớn bong chui xe bong bong bà đầm lại bì môn xam bà mối nha bà tâm ngày này tài lẹ chun bộ mai bong bong pram rồi tài lại ô tô móng bà chung môi nâng cả đồ thay một nơi đỏ đáy vì muốn sang vào mỗi bóng bóng mơ ô mơ nó không phải bao nhiêu bán cục phò thông cứ tả lại sang vào mỗi ngày ní cứ dựng đặt tả lại ở tiếp chứng ngôn bằng tích tiết cứ bây mơn phèm bóng phèm mỗi mình thay em cả đồ bị xe phèm còn bóng một chút bóng mai bóng bóng tiết bà cả đồ bị xe phèm bóng một hay cho cha tả lại bán tí tui tiết chẳng mình đây thay bóng bóng tinh tay chậm nánh cho ra chứ môi năng cả đồ đây mình thọ mình bị môn mau là bảo hoài mời hông bởi bà cứ cả đồ bóng bóng một xe mẹp cho năm thamay bí bóng mà phải môi bà cho năm thamay cứ bóng mai bóng bóng chậm nánh thì ra mặt ta chậm nánh cho ra bà dương miên tìm mua cứ cái đồ phèm xin bọc lấy á chả làm phèm xin làm rong bền bà vừa bọc lấy dương đồ phèm xin đập đó mà đồ bọc lấy bà chẳng những đồ tập phèm xin chun xin tế bà hay cho mua làm rong bền tì pi cứ cầm ráo trương về pi tì bay cứ sạc lại không pin mẹ tại nhìn bàn không pin tì buôn sang mà pin mong bao na tì buôn sang mà pin tì pram cầm chặt mày đâu cho mua đường steam rút vốn bà hay tì pram mua cứ bằng quân play pi pon mà pay mua giao tiết bà hay đường tì pram pi cứ sẽ bỏ con thay mày buôn khoa bà chăng phục mai bong bóng chậm nén trả nè bà bậc hiệp thiệp buổi năm môn môn chăng đi chia vay để dương màn bẩm pè nâng bàn mình thay chun phục mai bong bóng mà tầm lãi bẩm án bong tầm lãi biết bay mơn và mũi pon cao thì mà sao mấy ngày nay dương tạ lệ tạ lãi chun phục mai bong bóng pram rồi tạ lãi rồi chia sẻ cái cứ sao tạ bay mơn thèm pon thèm hay cứ thay cả đồ nơi đỏ đái ca thì nơi đỏ đái bà đại cái hào tha bong bóng chậm nén đã chậm nén trả nè xem đẹp em mới nè dương đã đầm lại bị xe chun bông mai bông bông hai trăm đấy bà bây giờ tới của dương nòng châu mà trả ơn bà chẳng bông bông này đại thời ca lan vô tập hợp này trăm đi cứ chậm nhanh trả ơn bà dương mơ mốc mà chung tiết bà chỉ môi năng ấy này cứ theo tha hiện với cứ clip tại mà đón chỉ môi năng unique premium bà xa đó bây giờ mốc với cắt anh ấy tại mà đón mà bông bông khơi nhé bà mốc với cắt anh ấy tại mà đón bà mình tranh anh ấy và mà anh tê bà ca anh mà đón bởi vậy biểu tiếp cài chiếc buôn này ấy cho bà mơ một quý rồi bà một quý cứ cài chiếc buôn này ấy chết bà hãy dừng miên pram cương mà ấy chắc dừng miên pram cương mẹ miên tập bì đấy chẳng bóng ôn anh chơi mà mơ máu bình chất mùi ná dừng vô mùi nắng bà sắp ta chỉ có đồ bị xe chun bóng mai bóng ôn bà cả đồ bị xe sẽ nhập chun bóng mai bóng ôn đây bà anh ấy có dương miên, phá lê có miên, cả đạp bôn có miên và hay chú mùi nâng thạc bà giáo dương miên cho ra anh chung phong mai bóng bóng chú mùi nâng cả đồ bì xe phạm phí mục và cả đồ bì xe phạm phí mục chú mùi nâng buôn này ế sắp phạm mùi khướng vậy đó ấp khổm đọc khướng ấy nâng stock á nâng ấy phạm mùi nâng khlang nó bay nâng xài tà lẹ buôn á phí điết bà với lơ đọc khướng vậy đó chú mùi xa đạp mong á bà buôn này ế cứ dương miên lơ đọc khướng xin mẹ phong mai bóng bóng rơ tam sà bài rơ tam chất minh xôn phạm mùi minh xôn phạm bà chẳng chậm nánh cho đó nè bà buôn này ấy cứ dương miên nghèo xôn bà này để kéo tha cho nam bà lật chậm nón tí pi bà chậm nón tí pi bà quán lương vi bà bây giờ hụp hiến cứ nơi tà đáy mà sân nơi tà đáy còn bị khó bà quán lương bà khỏi cái đoàn khó camera vi bà cho bà chinh môn bà tà nộp mơ mà xa chinh môn bà tài khứng khăn ấy cứ nơi đỏ đáy đây con ơi mày đã sao nông lan ấy ngon nè mày đã sao chào nông lan kìa hả sạt na buồn này ấy bát bông vậy ta buồn này ấy cứ sạt như vui bông hay bị chi sủi tiệt ngâm hiền vậy ta chi sủi
Bông hai bông bông nè đại phở bùn ế hai căn bề xa mà sao thử đại bà mù là hai đại bùn ế tu chiêng xe sang chiêng bà hay tình nợp chiêng bà chi sru chiêng tiết bà bùn ế nâng cư gái ta tùm nợp mẹn tên. Xe mẹ bông bông nè đại sả lãnh bùn ế ai anh chơi mà mơ mau dường miên chả ăn cương chùm rớt chun bông hai bông bông mà mình bao tập bôi mình ấy bà miên gái ta khứng khăn ông bỏ lương lương tiết bà cứ sát cọp sử dị bà đó bà bông bông khơi nháy bà ai đầm lại ấy cứ xong rồi mình tên bộ phim mùi chân nam môn bộ mai bóng bóng bà xôn bộ phân ấy cứ dừng lụa xam bộ bốn cả là chân nam môn à bà chân nam đi dừng lụa chung cả xam bộ cả là hai ba hai nơi cả đầu thai bộ phân một tiết bà cả bờ kết chỉ lôi cho nó cứ cho lòng châu bay bốn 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 cả là ai bà chân để đây sẽ là như là chân nam đi cứ chân nânh bà chân nânh em hiện dễ ra phía xa mà mắt cứ chân nânh bà nên cứ khứng khăn ông ra bóng bốn rơi ấy chân nam xôn bảm pi bẹc đá phu lọt mình đi và đi từ bộ mai bóng bốn bà vừa kêu ta chi sruol khluon bà hap lo phlai chngai ai ô sbai chi ha bà bun eik ni bo mien bai phla leik ot bong phla leik ot mien ni bong bà mien ta kadah pon bà jeung mien ta kadah pon bà hay chăng bong boun chuai sia ai nyom tik phong na bong boun tngok khnie bà doy sa ka sia ba bong boun nung ai teup thvai mien friend mien bong boun na khnong Facebook to kot ban khoeng ma chmuoy nung rut yon dai mien kunnaphiep lo damlai som rom ba hay jeung hau tania to leu machine ba op leik prapuan phleung akoy ABS ai chumnuon 1 khae te ba mien panha jeung tveu chun tveu man ban jeung dou thmey chun ta mdong ba chăng bong boun yo lai khlai nang ba dương hao miên tinh đô miên tùm nụa khó trơ miên hao vỡ rảnh thi dung bông mai bông bông bà cái đá thì nha cứ bật mấy đáy mà mình dây tầm mọt bà hay cái đô bông bông mục nó cứ bông bông vô tới chùm ninh cho đá nà bà kết chuyển lối cho cái bài bôn đồ lá bà còn cái đô bà mình cái đô pi rồi mà rồi ấy thế nà bà cái đô bà đợi bao dương thay chung bông bông mục nó cho chất bôn bà chất bôn đồ lá bông mai bông bông bà ok anh chăng rô rôn lăng bà rô rôn lăng bông bông nè đại sả lăng ấy buồn rồi ê bay rồi sam bà vô màu khèn dương màu bà dương miền tràn cương po so tiền ó oh, bà sắt tạ po theo lịch muối xem đẹp sọc khăm ai dương po lịch muối cứ po so bà chẳng bong po vô lan po so tập hiệp mùi po so bản trời nát cùng vô po so tập hiệp mùi tắc mía cùng vô so tập hiệp mùi tắc prạ tập po khăm ai po ấy sai anh bảy ấy bà ở đôi khi tê đầm lại cứ việc khóc khi tràn để xa ấy tí muối tí xa bao dương cứ ao đầm lại từ lều po so bà chẳng po so mùi mía khóc nên cho bay buồn quan đôi anh ấy anh cả đói e cả đói camry cả đói buồn e cả đói bay sam cả đói po so mùi tóc mía khóc cho bay từ buồn quan là lạ bà thầy bà chẳng bong on vô lại nâng tích đại bong on mà chùm nhún khác có thể ô cái tinh man thu mấy buồn e bay sam cái tinh thu dương lại còn anh bay từ buồn quan là lạ bà dương xuôi non tới cứ mua là hết ấy dương đăng ấy bà mình à khá miền lan và phê lạ lê và à khá cứ bò tặc mía bò xanh bò rây bà bò khăm ai ở mía này bà thọp chụp cho đơn đại mua là hết năng bà đẹp nhiều có thể ôi tinh lại hồi nãy thay mấy ôn nằm lại hồi nãy thay yên kê bà đò pê kê nhầm xua cho xua lắng cho nam tiệp chừng nhông bà đôi xôn và mũi xôn bớ đó dân con dễ thay dân xôn bớ đó vô tập hiệp mùi lan cái tâm tính lan xôn và mũi bà ai còn xôn và mũi xôn bớ bốn khóc nê châu chất bốn bốn là bà đấy năng bà dân cả lại nó ngay đề dân ngọc trong vậy tha về ngay ấy sợ nó gọi tha bong bong khá cột như vậy về khá cột giờ ập đăng thảo anh nó thử cầm nọ từ cầm phe mùi ấy kê thử priệp mùi lan ấy kê buồn ấy chi chắp coi bong ôm nghỉ khỏi tới bà buồn ấy em á bởi vậy tha phiệp thêm mùi cam rì son pơ phiệp thêm mùi pru son buồn son phe mấy cứ viên lơ bà buồn ấy cứ thôn chiêng mong vậy ta thôn nhóm lọt đạ à coi hybrid vi máu bà à coi nó nhầm tinh mà đồ 100 tha đồ chun nhiều á nha bà khâu nhưng đồ chun nhiều bà đã lần khâu bà tinh lần khâu món ở miền man phở bông phở nhiều giờ ta chi phở pin chín năm bảy chín năm ở miền lưỡi khâu hybrid ở miền khâu ấy bông bà vậy tao buôn ấy cái thôn chiêng nhầm hiện vậy là thôn chiêng nha bông bông bà hậu bay nở bông cùng lấy hậu bay bong miên cầm lang lai hên châu hên mình miên lôi tinh ao tập ban mới của ban này bong gì nào quên bong ban cà phê vô bong mà nè ban cà phê mà cài quay bà thật năng toàn màn bài để bà dầm thằng này tích bà mới tới bong đây xa ấy luôn sau bàn chứ miên mà lai lên lên chụp bong mai bong bong đi đây bà lan mà cương ở lại mà họ lấy chân anh lên trong khơi nhé bà đẹp thong bong của một mẫu dân đó lại một mẫu dân mà cương cho xong bay pon miên này bà bay pon là lá miên á bà bờ cả đồ phong ca và cho tờ lại bị xe chun hay nữa thay cho cha bằng tay bằng tôi tiết bà men lơ bay pon mà
lan mà kêu một cái lơ bay pon còn cho nhưng nè lộ cho em đi cứ họ lôi như này nhặt khơi như đẹp thoáng không nè lôi khác tại mà thôi ấy bà từ mấy bây giờ nơi là đợi covid nhưng thật phận đấy dương cho nãy tới tôi rồi còn hai huyệt luôn gò ban đấy bà dương đọt đồ đó bà dương quay đồ ha ok vợ lôi vợ lấy nè đi chỉ tích nịnh nhậu xí vậy ô mong đây chân xong bị chẹp bẹp bong bong na cho năm nay cứ hồ cho nãy nhặt khơi như rồi mẹ nè lựa lan bà vừa đây xong bắt lại mà bong xam bắt cả lá bong nè bà xam bắt cả lá mình bay cương xong bằng bắt nay xong bắt bị bảy bà bẹ cả đá phu lằng bảy bà po so cả tằng bảy con ong lương tằng bảy bà tằng lấy sam pal cả lá tằng bảy bà sờ lạnh mùi nè vô mùi nằng bồng bà sờ lạnh mùi nè vô mùi nằng dương miên sai tằng lẹ pi kêu thiết chẳng còn là son pal dương lằng pram kêu bà buồn này son pal lằng pram kêu chẳng nghe đại sờ lạnh buồn này anh chơi mà mơ nè dương miên son bổng mũi son pal ban mà vậy tha chùm rơ sa tới hào lan sa sa chun phục mai bong paon mà chi phải lan mu lan kha miên pa thầm cấp pat chko tích tuoj ba miên kia tích tuoj miên phục mai bong paon mà hay dương có práp trong trong đai ta bơ sa tha bục một mát cứ ở vô chôl tê ba bơ sa bục cứ ở vô chôl tê ba thầm kia cấp pat ấy miên ba kia cấp pat ấy tpol muoy ta kia muoy bành thanam miên ba tại bục ở miên tê bơ sa bục một mát bong paon vô lại cứ sỏnh đâm rong mà sỏnh sạ si sỏnh ấy ktiet nào tu bình là nó bạc tu bông tu ấy bình năng ọt đây kẹn dương trong cửa miền nam trời đấy thầm anh tham tích tôi miền bà cặp bắt câu miền bà vẽ toang thong hay miền hụp hiệp ao mơ xin xin điệt bà tôi dương lụa đôi dương bạc trắng ăn miền có họ cũng mai bom pháo đây bà vậy đây hay chăng bom pháo này đại sản lan anh chơi mà mơ máu bà đây xa lan bao dương cứ sao ta hàng chục rơ lan sa chun bà chăng bom pháo mạch bà rầm bà dây rủ sạp từ bà buôn này ấy cứ hào tha dương vô châu trơn mình tên bà lơ đập kêu bà mày mèn màn khứa ni tế bà nó kèng pi bay tiết nó nó kèng với tiết bà nó chiêng này sai tờ lẽ tiết bà dân rô rôn láng mà xin mẹ phụng mai bom pháo này để trong ban buôn này ấy bây giờ sam ấy bà anh chơi mà mơ máu bà anh chơi mà mơ mà bà anh chăng bờ pin chất dương cho cha tờ lại chun ma mình tách mình tôi tiệt bom bây giờ mà bây giờ sam mà bây giờ sam tờ lại lơ bay mơn xin mẹ po so bóng á bà sẽ mẹ bỏ xo lơ bây mơn bà hay chờ môi nàng nghèo tha đầm lái ni miên thần hề chun tiết bà xe rùi hai bong rùi su bong hiếp xe mặt răng bằng sạp xôn tới bong ọ con tràn bong xì nè bà ọ con thông thông chùi xe áp ôi ni cứ chìa cầm lăng nghèo tha thằng nằm bứ chun bấu nè bà hay xe đỏ thmó ngay khá bà chả làm xe lai đỏ thmó bà bà hay ca lai bọc ôi ni cứ prap trăng ọt có họ tê bà bởi vậy xuống trạm bong cứ lụa đang smart trăng ọt có họ bà đôi buôn này phu ní đẹp toàn thong mắng cứ kia càng hay bò hình tích bà kia trong lại hình tích bà trăng trăng chăng bà hay dương thơ rùi rõ xa đó hay mình bốc cái khóa kia bà kia có bật hình tích bà bởi vậy tới miên nục xin nói mơ tiết bà ọt miên có họ bọc bà phục mai bóng bà ôn tê lụa đô miên kéo theo tầm nụ khó trời ọt chú lụa khá tê bà vậy dù ra mong phép ở hai mong bình chất vô bóng vô bóng bình chất vô bóng bạch vô tê bà chăng dương lụa tần chăng bong bồn vô bán vô vô bán bong bồn tầm mục tiệt bà chăng được nhóm chuyển nghiệp môn hay chuyển nghiệp môn tiệt chăng bà lẽ khen dương nhóm cứ miên bà làn mù của miên làn tạp bia thì tôi cặp bật cột kia miên bà bánh tham thì tôi miên tại vì sao bốc cắt to đầu po lại tắc tu phong ở miên tề không học làn ở miên bởi vậy rồi sao mong vừa làn mà tắc với tay nhầm miên ấy bong bồn kia bánh tham thì tôi tay nhầm miên này bà tại vì sao bốc cứ phong ở miên tề vì sao bốc mong cứ ở miên này bà sỏi như vậy à bộ sỏi nhá bà bộ sỏi nhận miền này bà ok tắc prạ màn bây giờ sam tắc prạ ta lại với mà phay khẻ bong phay khẻ phay khẻ là bạn phay pal phay bảy chẳng nè bong bà po so lừa bảy mền bong bà vậy tới bây giờ sam cả đảo lan ấy cả đảo ta po so cứ thay dương kê xem đẹp nơi bờ tây không bờ chia dương bà ro lan thằng o bà po so cứ thay dương kê bà lực lên để sạch đây hết để pê kha មានហើយ brand ខ្លះ brand ខ្លះបាទ brand ខ្លះគឺពណ៌ខ្មៅអាចស្មើពណ៌សបាទដោយសារវាជាប្រភេទឡានគេហៅថាដឹកនាំឡានអីគេហៅថាលំដាប់ VIP អញ្ចឹងណាបាទហ្នឹងគេអត់សូវខ្វល់រឿងពណ៌វិញគេចូលចិត្តថាពណ៌ខ្មៅវាតំណាងឲ្យអំណាចតំណាងឲ្យភាពជោគជ័យអញ្ចឹងណាបាទពណ៌ខ្មៅអញ្ចឹងទៅបាទតែបើជាទូទៅទឹកមាសទឹកអីគឺក្រុមសហ្មងហើយបើប្រភេទពួកលិចសេះចេះវិញបាទ
bập hẹn chơi vẫn cứ mạnh dễ cứ miên ta so tê không ai mạnh lụt đi bà không ai mạnh lụt bởi thang dễ rồi lan khẳng cô ấy bà năng ai có không ai mới bỏ xoay ai là ta lấy xe mà bà hay bập hẹn lan brand thông thông bà nhưng chẳng bà lan chơi chơi vẫn cứ ở miên si bỏ xoay tê đi ăn ai chơi bà bỏ xoay mới bỏ không ai khó khăn chất phẻm bọn đó bà khó khăn phẻm bọn này nóng phẻm mùi bọn bà bỏ xoay hay bỏ không ai bà bỏ xoay thay dương bà hay tì tần niếm có đôi khi đấy bà tì tần niếm có đo so đấy buồn ấy có đôi khi buồn ấy ấy bây giờ sao nó chọc vào đầu bà bây giờ hướng so mùi mi ấy kho lòng buồn tới bèm pon này bà ni chia chân nói môi đẹp bông mai bom pon thời chul bà mình mẹ lan đôi khi khné po đôi khi khné ta lại đôi khi option kho khné ta lại đôi khi opt option kho khné ta lại kho khné po kho khné cứ kho khné tiệt ta lại bà chẳng việc thật là lớn năng bà chẳng là chân nói môi đẹp nhom thuật tập tập bông mai bom pon thời chul bà lan đầm lại kho khné ta lơ phân phiệt bà sát trong vô bể sam đôi vô buồn ấy cho bao tham án bông bông chia sẻ hết bà đòi vô mà mơ tô là bông bà dương vay đô ta mọi bà nó bông vay đô bàn vậy tôi vay đô bàn dương vay đầm lại ti xa chun bông á bà buồn ấy bởi vậy tới vi sale sang hay vi sủ chi bà chồng nói để nhom ao mẹ đại vi muối cứ vi sale sang hay tu chuan ngược có ba ngược có ba bởi vì mùi bay ở sam bông ôn nhẹ thọ căn buồn ấy thấy tới căn bể sam hiện ông thử đầy mà này bà hiện thân kia tha hiện stir đai hình tích bà đời xa cầm lăng buồn ấy cứ khăng chiêng bây giờ sang bà ấy sale sang khăng tiết bà chuẩn nuôi không cả bạc bò nó không ti krong stia trả cho ấy nâng bà chuẩn đánh trả ơn bởi vậy tới mà rồi cái lỗ không krong phải dùng buồn lít đập lít té kéo krong còn buồn lít đài bà tại bộ bây giờ sang không krong cứ ai nhận buồn tận đáp tới pram tận đáp lít bà hay bà kéo krong cứ bầm bảy buồn lít được kia bà buồn hai đây nó không krong cứ việc phở bà pon hai bịch ban trả ơn chẳng việc cắt bà thoi ca prao bà che mà xin nị chỉ chọn nói môi đại thôi buồn này ấy lụ đạch bà lụ đạch miền tên hay xem nhà buồn này ấy ní bóng ôn khơi nhảy bà cho năm môn môn cứ đầm lại với thay dương bây giờ sam tại cho năm đi dương nòng châu trả ơn bà dương nòng châu trả ơn chân nhân đặt đầm lại sao mũi bây giờ sam sôn bầm mũi cứ sam bầm cả là đôi khi này bây giờ sam sôn bầm mũi có sam bầm cả là đấy buồn ấy sôn bầm mũi có sam bầm cả là đấy bà tại bộ bây giờ sam sôn buồn cứ tại lại với tại sam đào thế sam mũi còn miên à bảy học sinh và hai học sinh sam bay sam ấy giống này bà giống này chỉ chọn nói mũi để khóc này rồi việc bây giờ sam buồn ấy bong phơi nằng bong mũi khóc này giống mấy đây bong bây giờ sam win December chạm chat inbox mà bong bà là đó Lee Hong Cheng bong ở cái buồn ấy bà khôi đo mũi mà anh bong Lee Hong Cheng buồn này ấy à có những ai đâu chỉ phá ba là lời bà vì muốn những đâu mà đông mà đông mà lấy những ai đâu chỉ phá mùi mùi bàn của những vua máu những đỏ mùi này có những đồ phần liềm đó đâu bàn bà đâu bàn ấy vậy ta buồn ấy nhầm đại chút khôi hai bịt không bà bởi vậy ta như đưa nhầm vậy muốn nâng chân nhầm tới nhà coi mà thông măng coi dám đố à bà ở miền là nà mùi khâu sao tình mình nhầm từ hay họp tháng năm bà mình đại lưu miền khâu sao khối ta a bị nó mua là hai đời xa ấy vô tờ liên tắc vô tờ ấy ca pra pra ca ọt thần ọt minh ca thay tòm vía bà cứ vì ai khâu đại xe mẹ buồn ấy nâng bà chẳng đại ca bảo phía nhóm thua phép môn môn ấy cứ ca đô bà mà xin ca đô phiền phía ấy cứ ấy lộ thích tới bà chú môi đằng hai dương à xa check control liên tích bà phiền mà xin cứ dương phở chẳng lọc bay mơn bay pon mai giờ làm bay pon mai chẳng mình nghe chuyện đô phiền mà xin đập đón xem ai đang đô phiền bảo ập lên mà đón pe đô phiền bảo ập lên nó cứ dân thử đô miền pi tắc tiết đại dân thử đô thì muối cứ phiền bảo ập lên bay mơn mai xem ai đang buôn mơn cả lộ tới bà dân đô phiền bảo ập lên mà chốt bà dân đô phiền theo phiền xóm tắc xóm mà tắc hai bị tắc ai viên nó bà tắc thông tắc nó dân đô chào mà thọ đón chứ muối năng phiền thì ăn rồi dân thử trẻ đô chào đây bà để xa ấy bà về ai những co để xa nhiều khi là co tăng bị tinh lan là hốt đo lụ lan co đại đô phèn phèn này vậy đó phèn phèn nó cứ quạt mình đặt time thì xa không ai cứ hao time đâu time đó bị phèn nó bị ở chết ở bị ở chết con nó phèn về thời kèn đông bà đông mà bé nó cứ khâu để ra phèn chuẩn cứ mò phèn năng hay mối tiệt nhóm phèn bị hướng buồn ấy khá bây giờ sẽ buồn ai gặp hết của hai bịt nè khá tận đấy chọn phèn lên mà hai chọn nó mền chọn thon mà đã cứ chọn cọp sợi mong chọn mà cọp chướng mà à chọn cọp chướng nâng đời xa ấy và con phơi đông a bẻ rồi bo và phết hai bịt buồn là ấy cái đây à pru cái đây mà ấy cái đây cứ việc đào đời phơi mà chẳng được bây giờ cũng mai bom ôn tận đấy mà chọn phèn lên mà chọn này chọn cọp cọp nâng cứ bị thời pressure tới đó đông a bẻ đài chẳng ca chọn phèn rồi bo và phết của hai bịt cứ dương mền chọn lẽ cái này chọn cọp chướng lục cọp chơi nếu bà dưỡng om thì tinh tế đời xa phèn phèn với cứ si khắng à bà mạch và đảm tế choan om om thì mắc cứ si ấy bà mạch choan nó cọp chơi nghe choan cọp chơi nó chập khối đống mà bà bởi vậy đây ní chỉ ca phở phè bà ở biệt tinh nick không ca phở phè là phép của hai bịt đại bom ôn mà chấm nướng khá khó đắng ấy bà
quạt chú ta chọn cọp à chọn cọp nó vừa đông vừa sầm bịt vừa khắng mà hay vừa đào để phơi là hồn chẳng để khát vô mà quạt tận này coi nông láng có chọn phẳng lên à chọn nó ngay thua dù cao này đông mà bây giờ chập khôi phòng này hay bởi dân chọn nhưng chọn thì tích ba đấy mà chọn lên mà ta hăng co con châu mà phơi trường tới mà à năng vừa thời chập khôi đông phòng này vậy tới ca phở phía viên miên nghe là biết phở phía xem xem khá nìa bà hay bởi vậy hướng liên tắc với nhà ôn ôn cả lại liên tắc là mà chúng muốn banh cho đô ma bẻ vô mong bà ọt đăng là quạt miên khủ bị hiên ọt bà hay bởi lan ọt hai bởi đít có bị khôi đó bà xanh dựa banh lên banh cho đôi giống bà banh cho à gà bà ọc với dịp á bà ọc với dịp chỉ môi nồng banh cả ba đôi bà cứ gọi miên khủ chuối ấy anh ấy chưa nói môi đề nhóm thòm giấy hay gọi nhóm nơi vậy phép bụng mai bóng ô này vô là hết ấy mua là hết ấy bà để bị chập khôi anh ấy bị hơi tê đồ lại mà anh bóng dưới miền phá lê quán ná phá lê này cứ bê ớ lê còn món bà cho nam xôn đập một mối hết sport full cọp đá bà cụt mối là cụt bi bà cho mối nằm pre-regulation system option bị xe bụt tông bằng mối cọp tâm lại ha bằng bấy gà lá bóng ôn mà tâm lại ha bằng bấy gà lá nì nông sport bà sport bà export anh đi khăn ông khám ai bong bong bà hay làm phạ lê đi bật tông với cứ bật mũi khóa này bà bật mũi khóa miền cái chợ cào ô tô mau chỉ mũi phong đai miền mau pet miền cầm đảo pu miền ấy bà cứ mà chen cho mà non bà chân bong bong này để sờ lanh anh chơi mà mơ máu dương miên thì phải cả đá phun cả miên phạ lê cả miên này phạ lê bà cả đá phun cả dương miên phong đài bà cả đá phun dương miên từ lại học sơ học pi học bay đó bong sâu nạp vào môi và sâu nạp hẻm từ lại ha kè bà chân bong bong này để sờ lanh lan anh bà bây giờ xa bôn ấy anh chơi mà mơ khè như ban đây chỉ trong màn soi nắng bà mau mơ bao bà miên chơi đang chuẩn rất ha bà bốc mai ở bên chất dương anh từ mũi từ mục tiệt bà dương mình thả ơi đợi bóng ôn mau thở được chạp tình thế ở đây bà chân bóng ôn nè đại sản lanh chơi mà mơ máu cứ mình kho bằng nón thế để xa ca lụa đô lại dương cứ prap trăng trăng bà sân than lan bao dương cứ miên prap trăng trăng bà miên mùn miên cặp bắt miên cột miên ấy tuổi kia thì tuổi miên bà ta bị xa bốc ọt miên tê bà dương vô lụa đô trăng chìa lấy bà đào thả prap ọt của họ tê chẳng cũng mai bóng ô nè đại sở lanh lan bỏ so bà đồng lại xong rôm cho cha ban cho ra ân tiết bà chứ môi nâng cả đầu thay mắt bà cả đầu thay mắt bà cả đầu thay mắt bà hay bà mẫu sân đã lại cho hỏi tiết vì nha chùm nánh cho ra ân bà xin mẹ bóng nè đại sở lanh lan vô tập hơn ở đời ca chẳng làm thăm mây này bà dương lụa chút không đồng lại đại mình thọ miên bởi phía mỗi chân năm môn bà mình thọ miên chân năm môn ở đại mình đã lại xam phải làm cả lá hay bà ở đại miền tây xm phải làm hai promo sân phần một áo tiết bà còn nằm phần một nó châu của bài pon đi mình là nó lụa sao sáng buồn chiên ấy bà chẳng bong bong anh chơi mà mơ mao bà dương nhà thà lụa không nằm lại bị xe muối đại bụng mai bong ôn phiền ngồi nhẹ tinh nam môn cứ ở miền tây hai chầm nánh cho đó bà bong ôn chầm nánh màn chờ chiên nhẹ cho nam môn môn bà hay đầm lại anh ấy cứ sắp tập biên thần áo tiết chỉ môi nâng ca thần nó cứ miên chỉ trơn đôi đi chỉ mặt xin bỏ lên bà quan lên coi a bị e chương khổ mấy bà dương thần áo tặng không vùng mà khai năng bà miên bay hai dương thưa chun đổi free miên áo lừa cái thế bà sân chưa khâu dương đô thay chun tầm đâu này thưa là bàn chẳng bong bóng chầm đánh nhé bà chầm đánh trơn chẳng nhom chẳng kê bà tinh chín năm này cứ bởi vậy tới gì of the buyer được gọi chín năm sầm rạp bong bóng nẹp ra bà chín năm sầm nẹp lụa lan cứ gặp miên không mấy bà chín năm này bà đẹp toàn toàn nhưng mong tới bà buôn ấy dương miên chập bị sôn và mùi láng chập bị bẹt đá phu láng mà này cứ tầm lãi sam pram cả là cũng mai bóng bóng bà sam pram cả là dương và mẫu sân bà hay giờ mùi năng thêm cả đồ bằng pal mốc bà thêm cả đồ pal mốc này bóng bóng bà thêm cả đồ pal mốc bà thêm cả đồ pal mốc năng cứ bóng bóng bên đây thà là này lụa nơi khổm sam pram bà ta hơi bà đây xa cả đồ năng tầm lãi cả bài bón bằng pal mốc năng bảo bộ móc cả bài bón bà cái bài bón là chẳng trên anh chờ nè bà bong bong trên anh chờ nè bởi vậy tôi nãy giờ nói mua đại nhom vậy hai vậy tiếp phục mai bong bong trên anh chờ nè bà sam pram cả là giờ nơi cho cha thay mình tay mình tôi tiếp chẳng hay nơi bầu cả đồ tiếp phục mai bong bong mình đây thay trên đại nhóm chờ nè kho bị chờ nè môn môn bởi vậy tôi bà chẳng nhà thay trên anh sẽ mẹ bong bong hay bong bong chuối xe hay bong bong mà để xa ca xe nắng bàn miên mật phe gặp friend
To khné ba hay chmuoy nang bong bọn quọt khơi na rốt yon đai cơ pung pình nhiyom chmuoy nang đâm lai sam rôm miên promo sân miên tnia miên chbas lo tọng ọh ba ăng quọt chnánh tiết ba bong bọn bơ ạch ngom mau jeung miên ăng tao chun tiết na ba sân ye bong bọn man nong quọt mau ptoal ba ni chi chnánh hao chnánh tọng ọh khné ba mèn mèn chi commission ấy cứ chi ăng tao à ba ăng tao ha lực tực chất bong bọn nè để ban chuoy chun nom quọt mau ba nè khlá quọt hin mau ấy ba quọt hin mau ấy ba ก็คลายแก่คลายจ้อบ่าบ่าวๆบ่เหยตึ๊ดฉน้ำนี้บ่าวๆนิยายมาวิ่งยิงบุกสรุปมาถ้าฉน้ำมุ่นยิงเฮาถ้าอย่างไม่ติงล้านเวเฮาถ้าอิงคลายยิงฉน้ำนี้ชื่อมวยเนาะมีกระโดดดิบ่าฉน้ำบ่มีกระโดดฉน้ำนี้มีกระโดดให้ตำหลายทุกตลายยิงฉน้ำมุ่นเด็ดจังได้ญมใหญ่ถ้าบ่าวๆเนี่ยมาติงฉน้ำทำไมนี่คือจำนัญจรานบ่าจำนัญจรานตะม่องบ่เพียบมวยเนี่ยฉน้ำมุ่นๆบ่าใหญ่จังเนี่ยฉน้ำมุ่นๆคังยอมมาบ่าแต่เ
Bà. Ok, cho ngày nay dương mà lại tầm này hái mà tới bà. Chân chỉ trong cõi, bụng mai bóng bóng bà xong. Chuyên xe ai bóng mai mà nẹ môi máu hay có bóng chung bó bụng mai bóng bóng bênh nơi. Bụng tập bóng thằng bóng bóng cá cứ dụ bóng nạc sạc bóng lẹ bà. Sau có hiệp lõ, bà chỉ môi nào rồi tụi tiên miền ban khúc trong cửa xa. Bà hãy tự mà nà mà nà thôi đầm nà tí chất tí chung ai bà. Bà có bóng bóng tập hiệp khúc phố bà. Hãy bảo bó vẹ sai của bác vẹ mua bà. Hãy trâm trâu bà có mọi bóng bóng xe mặt tất cả dân phạm bên này ở lôi bà. Hãy cho rùm cổ bác cho thằng ốc nế cho mùi nâng ca vẹ mạc. Chùi cho rùm xâm lập mê rô Covid-19 bốn khăn ông bà tế hiệu bàn thằng ốc nế bà vẹ mạc liên đai mà có lời bàn tiếng tốt bà. Ok nhân trong cơ đau bà xong chỉ mẹ lê cầm lách chùi xe ai bóng màn mùi phong bóng bóng nà bà. Ốc con bì bài mà rời hông bảy khá sọp xa lãnh phúc mẹ bóng bóng thằng ốc nế bà. Ốc con thông thông.